Happy birthday in advance to Mary Rahim, Lord of Lemon wife. Yes, I come wish you happy birthday in advance. My people, make una help me celebrate. Join me celebrate Mary. Yes, the queen of the queen, the daughter of Zion, only legal wife to Lord of Lemon. No matter how una want to do am, Bible always recognize first wife. No matter how you want to do am, you fit go carry another one, carry million come o. King Solomon, King Solomon, the greatest king, the wisdom's king, of all the wife wey he marry, na only one Bible recognize. So no matter anything wey una wan do, so this birthday na the birthday wey you go celebrate, your breakthrough go dey come. All the things wey be say you dey pass through, as you dey celebrate this birthday, all of them dey comot for your way. Happiness na you go take end this birthday. My people, make una join us celebrate Mary Rahim, Lemon wife. Yes, so her birthday na on the 12th. I mean, yes, on the 12th, this Friday. Make una help us celebrate. If you still dey around, dem celebrate with them. Go where, anywhere dem wan go, celebrate am. Go there. Now, my people, things dey happen for there o. Gbedu, this birthday, many people don dey fly from diaspora dey come o, to tell you say grace dey, grace dey. Don be you go attend the birthday, but the blessing wey you wan carry, e go comot. You yourself no go, you go say why? Go there. If you be man, you never see woman, you go go there, you go see your choice. Yes, you go see choice there. Many things, anointing go dey flow for there. No be house of God o, na birthday, but anointing go dey flow for inside that hall where dem wan do am. If you be woman, you dey look for husband, that day you go see your companion, person wey go hold you strong, say, "Yes, I like you." That will be the testimony wey you go dey give to Mary, say, "The day I call your birthday, I see my life partner." My people, make una join us celebrate Mary Rahim. She dey do her birthday on the 12th, or the 12th this month wey we dey so. If you dey Naija o, you dey anywhere o, and you wan go participate for the birthday, please make una go. My people, make I no forget to greet all my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is latest Aproko News TV, aka Endurance Y Gist. Follow this page, like and share our video. My people, now Mary Rahim, Lord of Lemon wife, dey celebrate her birthday. So make una join us. And many things dey wey e be say our people still dey try to, you know, tiding, take support am for the birthday. Many people dey go for gift personally, while some dey go for car donation. Abeg, see, one thing wey you suppose to know be say, if you give with one hand, you go receive with thousands hand. So anything wey you take support our beautiful queen Mary Rahim, you go see, you go get am with 100 phone. You understand me? So you go get am with 100 phone. And the person wey be say e dey in charge of this donation or gift o, you dey diaspora o, you wan send am gift. E no mean say birthday don comot for ground o. You can use 1 year before the birthday, another one come, you go still dey receive gift. You go contact Mommy Joya. Na she be the person wey be say e dey in charge of anything wey you wan take support Mary. So my people, make una join us, make una help us, make una help us celebrate Mary Rahim on the 12th. If you dey Naija o, you wan participate, you wan go follow am jolly jolly o, just go there. If you dey diaspora, buy ticket. As you dey land for Eko, you go see person wey go take your hand go there. If you be single, just go there. We go see. Even wise one dey there, never marry. You can grab wise one, King Figo. Many of them dey wey be say never marry. If you be man o, you still dey look for a wife o, you can still go there. Many people dey look for husband. You can still grab Joy Satanic. She never marry. She's trying to find one wey be say go take am serious. You can still hold Joy Satanic there. So that make all those gbas go finish. So my people, na joke we dey, but make una help us celebrate Mary. Make una get anything to take support, contact Mommy Joya. Contact Mommy Joya. Forget anything wey e be say you dey hear for social media. Forget anything wey you dey hear. A giver no dey lack. If you get, you give, e no finish. E no finish. But if you get, you no give, e finish. You understand me so? If the thing finish, but if you give, you go dey receive am, receive the blessing dey go. Person no dey go house of God make e no receive blessing. You no go give to Mary say make you no receive am with 100 phone. If na lie, go check Lord of Lemon life. According to people wey know Lemon, dem go testify say yes, life na im dey live life. You understand? Before, na life dey live am, but now im dey live life because of the grace of Mary. Yes o, I no know how anybody want to talk am, but if you marry a woman with grace, you can never be disgraced. If you marry a woman with blessing, your name will become blessed. Na so e dey be. So guys, make una celebrate Mary. Make una celebrate Mary for her day. E no easy na. Upon all the gbas gbo wey e dey waka, e still create time to say, yes, let me remember my day. Many people go say, I no even know say e don reach the day when they even give birth to me. But her day, she still remember. See, today na im Baba God create am to this earth. Na today be plus one. So we dey here to follow you jolly jolly. Blessing, good health, prosperity, favor, anything you wish yourself, e must surely come to pass, Mary. The prayer when e be say people pray for you, if na good one, they go still see return. They go still take from inside the good prayer. If anything una wish to Mary, anything go still come back to you. You understand me so? So if you go with good prayer, good mindset, get am for mind say e go still come to you. If you wish am say, ah, na only you, wetin be this thing? Na only you wan start to dey celebrate birthday. Make we see how you want to celebrate the birthday. See, just still get am for mind say before the prayer goes to Mary, e don already visit you. Na so e dey be. Happy with those who dey happy, mourn with those who dey mourn. But this time around, we dey happy to celebrate Mary on her day. Yes o, to celebrate Mary. Na our sister, na our daughter. So we have to celebrate her. If you love Mary, both the haters, you guys are invited. We no dey choose who wan do video take wish Mary congratulations. We no dey choose anyone when you go wish am big congratulations. You are free to wish Mary big congratulations. You understand me so? So my people, make una join us o, na happiness o. Happiness. So inside the happiness, make una still dey pray for am. Anything wey be say e go dey make dem deny am for her husband house, make una pray. Yes, pray for peace and a comfort marriage. Make she dey comforted for her marriage. Pray for am. Pray. You understand? Because this thing like this now, this birthday wish na prayer na e dey go. Pray for am. If you love wetin be say she dey pass through so, you just still talk to God say you love am o. See the way you love am o. If you no love am, say you want make e be say make she get rest of mind for her husband home. Abeg pray for am. Kibosh all the cabals wey dey be say dey surround her marriage. All the cabal wey dey surround the marriage, social media cabal, make una help us cast them out. Bye.